ASMR itu YouTube di YouTube gitu. Aduh, siapa yang jemput? Aduh. Say. Alah, nyanyi dia. Aduh, bentar. Stop. Oh, stop. Sayang. Aduh, kebakaran. Apa sayang? Iya nanti masih di koper sayang. Cinta. Oh, lu cinta. Tadi nyanyi apa? Kangen gak sih? Aduh, deh lusuh. Berdiri. Peluk dulu dong maminya. Jangan peluk maminya. Peluk. Ada dulu. Apa mau pergi? Peluk dulu. Papa, aku pergi dulu. Apa sih? Papa pergi dulu. Papa pergi terus. Itu banyak dibeliin mainan ya. Aduh, Banyak permen ya. Apa pergi? Papa kan Yofi. Nanti ya, besok ya. Anakku sayangku. Basah bajunya. Abis ngapain? Habis silam Mas Denny. Abis apa? Silam. Disiram? Ya, Siapa yang siram? Mas Denny. Hah? Ganti baju yuk. Kasihan anakku, mau ikut katanya. Mau dimasukin ke koper aja, mau ikut mami pergi ya. Kasihan. Mau ikut mami ya? Ya. Apa? Waya. Betul. Waya. Ini kacamata beneran. Beli mobil. Tadi uangnya di mana Mas Zain? Hilang. Apa coba papa? Pak. Hilang. Maaf coach, Zain pulang. Nanti bilang ya, maaf coach, Zain telat gitu ya. Oke? Yuk. Enggak. Ini kartunya kasih ke saya. Oke. Yuk masuk. Tuh coachnya tuh. Dadah. Yuk. Nanti jangan lihat. Nyempil. Kok nyempil dia? Zain jadi apa? Ini kalau muter-muter. Zain jadi apa ini ceritanya Zain? Dikasih air. Iya. Dikasih kopi. Jadi pemadam kebakaran apa? Kodiu. Jadi apa? Kodiu. Pemadam apa? Kebakaran. Dia Halo, aku mau ikut ya. ada dia belum. Apa? Lollipop dia. Ategia nggak ada lollipop, Ategia ngasihnya vitamin. Vitamin dari ada dia. Iya boleh. Itu abisin dulu di mulut. Ada udah. Mana? Mangati. Awas Zain jatuh Zain. Oke, yuk. Aku mau ikut dong, pergi dong. Aku mau ikut dong. Aku boleh nggak ikut pergi? Aku boleh ikut pergi. Mana mainan cewek. Aku ikut ya. Ya, Ini permisi dong, kucingnya nggak usah diajak lah dia. ya udah. Suruh jaga rumah aja situ, suruh bobo. Mana ada? Pengumuman dulu dong. Hai guys. Pada mau ikut nggak? Kita mau kongkong. Lollipop? Iya, lollipop mau diajak. Kita lagi tidur soalnya kita lagi demam. Orang-orangnya juga lagi kita donat. Apa? Ini mana? Aku mau foto. Ini fotonya. Oh, Zain yang ini aja, Zain. Oh, ini perempuan apa boy ya? Perempuan. Ini. Perempuan. Ini perempuan. Ya. Oh iya, bajunya bunga-bunga ya. Berarti Zain nggak ada loh, Zain. Ini untuk perempuan, Zain. Zain jadi ini aja, jadi mobilnya ya, ngeng-ngeng gitu ya. Dan ini Apa? bad boy. Oh, ini ya udah Zain. Nggak apa-apa, itu kan dengerin. Kan Unai jadi ini perempuan Gaby ini. Mami juga jadi Gaby yang ini. Zain, ini kasihan Zain Nggak diajak. kasihin. Jangan berebut, Nggak jangan berebut. kasihin yang Iya, ekor. kasihin. Dah. Bilang apa ke Zuni? Bilang apa? Zain.
Bilang apa? Makasih, Biu. Gimana? Dia ceritanya dia ini aja jadi hewan peliharaannya ya. Oke deh. Mami yang ini. Ya udah aku ini oke. Yuk main lagi yuk.